onun yolda olması gerek. Bırak gitsin. Su veresin. Efendim böyle gitmesine neden müsaade ettik? Onda bize ait bir emanet var. Onu bize getirecektir inşallah. Şükürler olsun. Obamıza bir nebze de olsa huzur geldi. Bir de Ertuğrul'um gelse. Huzurum perçinlenecek abi. Gayrı dönsün bacım. Artık buzlar erimiştir. Ertuğrul'un nerede olduğunu alplerinden başka bilen yok. Onları da öldürsen söylemezler. Anlaşılan obaya zarar vermemek için Ertuğrul geri gelmiyor. İnşallah başımıza yeni dertler açmaz. Tuğtekin'le Gökçe'ye diyorum. Büyük bir düğün yapalım. Yapalım abi. Bu düğünle obamız tazelenir, temizlenir. İnşallah. Bu arada bacım, Hayırdır Doğan? Bu kefereler bizim peşimizi neye bırakmaz diye gülerim beyim. Kefereler mi bizim peşimizi bırakmaz? Yoksa biz mi keferelerin yuvasına çomak sokarız? O bilinmez mi? Titus, Üstad, Kurdoğlu, Emdi Noyan, bir de Tangut çıktı. Beyim biz bunları gebertiriz ya. Bunlar acaba cehennemde dertleşirler mi? Ertuğrul Bey'im bizi nasıl kıydı? Turgut bizi baltasıyla nasıl doğradı? Doğan kuş olup bizi nasıl avladı diye. Kardeş, sen iyice bamsulaştın ha. Bamsı burada olsaydı hırsını alamazdı beyim. Ben cehenneme gideceğim. Onlar orada bir güzel pataklayıcı derdi. Diyecektir. Hele bir hayırlısıyla gelsin de. Alpler. Obadaki hain iyice canımızı sıkmaktadır. Onu bulmadan bize rahat yoktur. İki obanın kaynaşması için büyük bir adım attık Aytol'un. Senin sayende. İki genç birbirini sevmişler beyim. Hayırlı bir